Seperti ini sahabat saya ya, kita sudah ngecek beberapa uh, serut karakternya. Uh. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sahabat saya. Salam satu hobi. Oke sahabat saya untuk uh, perburuan pakan bos saya kali ini kita mau coba berburu di tempat seperti ini ya. Nah ini adalah perkebunan tebu yang habis dipanen. Kita mau coba uh, bolang di sini ya. Agak, agak. mudah-mudahan untuk bolang kali ini saya bisa dapat bahan bagus. Oke sahabat bonsai, nggak apa lama ya. Kira-kira e, di tempat seperti ini ada jenis bahan bonsai apa saja? Ikuti terus pemburuan jaya bonsai. Seperti ini sahabat bonsai ya. Jadi depan saya itu ada lantana ya tanah nah, tapi kita masih belum cek. Nanti kita coba cek, kita mau coba telusuri tempat ini. Mudah-mudahan tempat seperti ini ada jenis bahan bonsai yang bagus. Oke, okay. Nah seperti ini saat masih ya, nah, Ini adalah jenis tanaman serut yang habis terbakar ya saya bisa perhatikan untuk serut seperti ini satu saya nah, ini adalah tanaman serut yang habis kebakar dari eh, petani yang membakar dari sisa-sisa panenan tebu ya nah ini adalah serut semua ini ya nah tapi biasanya seperti ini kalau sudah seperti ini dia akan tumbuh lagi nanti ya kalau eh, biasanya kita musim hujan ya dia bakal tumbuh lagi ya ini seperti ini aja nah ini daunnya coba cek lagi yang lain ya uh, yang jelas masih uh, ada lah ya oke okay? uh, mudah-mudahan ada yang bagus ya yang bisa kita ambil jadi kita cek uh, coba cek sekitaran sini nah ini sahabat saya lo serut semua ini sahabat saya. bekas kebakar jadi kalau mau berburu bahan bonsai serut di tempat saya itu masih cukup banyak ya. seperti ini ini kita juga masih belum tahu untuk dalamnya kira-kira seperti apa ehm, mungkin kita coba untuk cek dulu ehm, kalau memang ada yang bagus kita ambil ya oke okay. nah so sebelum saya sebelah sana habis dibakar masih menyala apinya ya terlihat ya ehm, cuacanya cukup mendukung untuk pembulan pampusnya kali ini mudah-mudahan dengan cuaca seperti ini kita bisa dapat bahan yang bagus nah ini ada lagi masih ya kita mau coba cek serotol ini ya kira-kira seperti apa ya. Nah, mudah-mudahan bagus lah ya kita coba cek dulu kalau memang bagus kita ambil ini ya nah, daunnya sudah mulai kering seperti ini tapi juga ada yang hijau ya Nih oke kita coba cek yang satu ini seperti ini saya ya jadi Seperti ini aja, soalnya saya bentuknya lurus ya, e, kita kurang begitu tertarik ya, jadi kita urut kembali ya, kita coba cari e, bahan lagi yang lain ya, jenis yang lain ya, nah, ini masih ada ya, seperti ini, kita bisa cek ya, mudah-mudahan dalamnya bagus, kalau memang ada bagus, e, akan saya tunjukkan untuk karakternya seperti apa, kita coba cek aja di sini ya seperti ini sahabat ya kita sudah ngecek dari sana ya. kita coba untuk korek-korek ya sampai sini juga ya kita korek-korek kan nemu bahan bagus ini juga jenis serut ya nah, saya seperti itu perhatikan serut ya ini enggak jadi ambil jadi kita coba untuk uh, timbun kembali seperti ini ya nah, supaya apa dia bisa tumbuh subur kelak kalau uh, ke, ukurannya lebih besar biasanya untuk karakternya bisa berubah-ubah ya oke tergantung kesuburan dari serut itu sendiri kita coba cek lagi yang lain ya masih terus ngecek ini so sama saya oke nah, ini juga jenis serut ya ini serut ini so sama saya ya kita coba cek dulu kalau memang ada yang bagus kita dongkel ya oke seperti ini saat masih ya, kita barusan korek-korek ya. Kita dapat jenis tanaman serut ya. Uh, untuk karakternya seperti ini. Nah, untuk karakter saat masih bisa perhatikan ya. Untuk serut di tempat saya itu memang seperti ini saat masih ya. Jadi semakin ke dalam dia itu semakin kecil ya. Nah untuk atasnya, ya. oke okay. saya mau coba cek dulu yang lain di sini. Kalau memang enggak ada ya, karakternya kurang begitu bagus ya. Kita coba bawa pulang yang ini ya. Okay. Nah, kita cek dulu yang lain. Ini enggak kita timbun, kita biarkan saja. Nanti kalau memang benar-benar enggak ada yang lain, baru kita kembali ke sini lagi. Kita ambil yang ini. Oke. Okay. Cukup bagus ini, saudara saya. Pada keringannya, bagian atas. Ya. Seperti ini sahabat saya ya, kita sudah ngecek berapa uh, serut karakternya, nah, ada karakter yang bagus ya. Nah, seperti ini aja. Jadi kita coba kembali ke bahan bungshe yang tadi, kita ambil ya. Oke. Ini dia sahabat saya ya, jadi bahan yang tadi nah, kita tinggal pangkas saja. Nah, karena kalau terlalu dalam kita ambil ya ya untuk peranaman kita eh, cukup bingung ya nanti eh, terlalu tinggi malah kurang begitu bagus ya ini bisa masuk jenis eh, bunjin ya kalau seperti ini kita coba untuk reposisi nanti kira-kira seperti apa ya. seperti ini saya ini bahan sederhana yang kita dapatkan hari ini ya jadi ini adalah jenis tanaman serut eh, untuk serut cukup melimpah ya di tempat saya cuman kita cari yang benar-benar bagus itu sangat sulit ya dapat yang seperti ini aja sudah alhamdulillah ya. e, mungkin lain waktu kita coba untuk perburukan bonsai lagi e, mudah-mudahan bisa dapat banyak lebih bagus lagi nah, untuk nanti kedepannya penanaman ya seperti ini ya. Nah, saya bisa perhatikan untuk proses penanaman nanti seperti ini ini bisa masuk gaya buncin ya. yang mudah-mudahan bisa tumbuh subur supaya apa nanti kedepannya kita bisa update perkembangan daripada jenis bahan bonsai serut yang satu ini oke okay. oke okay, sobat saya ya jadi untuk merapikannya cukup mudah seperti ini aja ya e, dari jenis bahan bonsai serut hasil bolang kali ini e, untuk video kali ini e, kurang lebih e, kita dapat ini aja sudah alhamdulillah ya ini waktunya sudah sore e, mungkin lain waktu kita coba bolang lagi mudah-mudahan bisa dapat bahan yang lebih bagus lagi oke sama saya terima kasih untuk sahabat saya yang sudah menonton video saya kali ini jangan lupa untuk like share komen dan juga subscribe nya agar sahabat saya tidak ketinggalan untuk video-video terbaru dari saya oke terima kasih sampai jumpa di video saya berikutnya dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh semangat, terus berkarya dan salam bonsai mania